Inan tinawanin linaw ni Dr. Cham Zuniga, pamayukan PED, matapos magruso sa senang opisina ang mga estudyante na mahagad ng tabang finansyal sa sendang pag-aadal. Sa sinabi na magalat-halat sana ang mga estudyante kung rin sinda mapaluwas ng abiso o notisya para sa pagpapaluwas ng tabang finansyal sa mga estudyante. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Suportado kang Department of Trade and Industry Bicol ang espuersos na pigigibo ni 3rd District Representative Fernando Didi Cabredo na matabangan ang mga paraoma sa sayang distrito. Sigun kay DTI Regional Director Rodrigo Aguilar, apresyado niya ang mga lakdang ni Cabredo na matanuman ang mga bulod asin nagtataon ng seminar workshops na makakatabang sa saindang buhay. Sigun kay Aguilar, ngunya na aldaw nakatalaan sila magtaonin processing machine sa barangay Malubago, Ginubatan, Albay, kung sa mga residente CD ang nagtatanom nin mani. Apera digdi, enot naman na nagtao ang DTI din mga gamit sa paguma, arugan pala, piko, siringman, mga kawa, kaldero asin mga groceries. Dagdag pa ni Aguilar na dapat na matawan ng suporta ang mga programa ni Cabredo dahil sa dakul ang magiging katabangan kan siring na programa asin asistensya sa mga paraomang naapektaran kan COVID-19 pandemic. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Sibot-sibot mo niyan ang mga gobyerno lokal sa Primer Distrito kan Albay sa sendang clearing operation sa kamabutan na mahali ang anuman na bagay na nakakaulang sa tinampo tanganing di magkaigwa ng problema sa bulos kan trafiko. Ini dalanta sa maabot na Pebrero 25 magkakaigwa ng inspection as in evaluation ang Department of Interior and Local Government kung ano ang sitwasyon sa ipinapasunod na clearing operation. Pati ang mga barangay obligado man na magpasunod ng clearing operation sa sendang nasasakupan na lugar na mahali ang mga vehikulos na nakagaray sa gilid kan tinampo pati na ang iba pang mga istruktura. Apektado mo niya ng serbisyo kan National Irrigation Administration sa Albay, lalo na sa mga paraoma, dahil ang tadaing minatimon sa operasyon kaini. Ina nagluwas matapos magretiro na sa serbisyo ang dating pamayon kaini na si Alan Fabricante, mantang sagod nyo niyan, dahil pang napipiling kasalida sa binayaan na posisyon kaini. Ang mga paraoma haloy nang may idudulok na kahadit o kahagadan asin mga problema alagad, pendyente dahil ang tadaing panin persona na pwedeng magdesisyon digdi. Iyan ang primero gabtang kan mga bareta. An iba pa pagkatapos kani. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring makipag-ugnayan kay Doc Joey Bitito sa cellphone number 0998-975-8121 o 853-8933. Ang opisina ng Miracle Health Corporation, Amazing Trio, Yes, We Love the Philippines, ay matatagpuan sa Barangay 18, Cabangan West, Rizal Street, Legazpi City, sa harap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Basta Bicolano, uragon maghigos. Pag nagkahilang, dae mapadaog. Dapat sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte. Lakas banat, bako lang sa bagat. Pati naman sa kulog kan payo. Kulog kan hawak, asin kalintura. Kaya kitang mga uragon, digdi na sa sarong Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Maski sa iba ka magpuon, sa Red Horse man sana ikamatapos! Red Horse Beer, kusog kang tama pero bakong wasak. Tiktiman sana ang pulik mo, tiktiman sana ang pulik mo. Red Horse Beer, kusog kang tama pero bakong wasak. Sa Red Horse Beer man sana ang pulik mo! Red Horse extra strong, the #1 beer, hindi ang tama. Drink responsibly.
responsibly. Palamig ka muna, Dre. Bili na ng Red Horse Beer sa inyong mga suking tindahan. Lakas ng tama pero di wasak. Drink responsibly. Challenging kan panahon mo niyan, Madi. Challenging ang panahon. Mas masakit mag-budget. Masakit talaga mag-budget. Maringani na may doble ang savings. Doble ang savings? Iyo, doble ang savings sa New Milo Twin Pack Promo. New Milo Twin Pack Promo? Tusok sa milk, cocoa, as in energy-releasing nutrients, as in save 2 pesos sa kada twin pack. Save 2 pesos? Gana! Bakal na kita. Bakal nakita ni New Milo Twin Pack. Bagong Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos versus suggested retail price of Milo 24-gram sachet. Promo runs from March 1, 2020 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFR permit number 0114 series of 2020. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarten paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Albay Serenity Memorial Park is in need of at least 20 sales agents and counselors, at least second-year college with experience in sales and marketing with good communication skills and computer literate. Kindly bring your application letter and resume together with your ID picture and photocopy of any ID at the Albay Serenity Memorial Park office near Santa Rafaela Dormitory beside Infinity Cooperative Office, Sagpon, Daraga, Albay. You may also call telephone numbers 052-742-0795, cell phone numbers 0995-398-1263 or 0939-869-0690. First come, first serve. Siya ang servidor na may puso sa tao. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Si Adrian Salceda, kadakol lang natabangan. Kadakol pang magigibuhan sa banwaan. Sa salud, sa edukasyon, sa agrikultura, infrastruktura at turismo. Siya ang servidor na may puso sa tao. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Rikasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaog. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gaya nindo, magpinakamakaskas na alaksan. Alaksan FR. Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog sa loob ng 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Gusto mo makatres laban sa kulog? di mag-Maxvit! Gusto mo bang makatres sa lakas ng lawas? di mag-Maxvit! Gusto mo makatres sa lambingan sa imong misis? di mag-Maxvit! Maxvit, tulong benepisyo sa lalaking pamilyado. Danon laban sa kulog, lakasin lawas, at lambingan kay misis. With proper diet and exercise. Istorya kita sa Facebook sa Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka! Alagang Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jelly is the generic name of Maxvit. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini.
Sa kulugan payo asin kalintura, ang biogesic, maasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. DCGB Barreta alas 7. Barreta alas 7. Detalles Cambareta sa Lado Nacional. Narehistro na sa Pilipinas ang primerong nagadan dalan sa madaling nakakaulakit na COVID-19 variant. Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na 25 kaso ang naisiya na may UK variant asin may duwa pang natatadang kaso asin saro ang nagadaan mantang ang 22 na iba pa gabos naman narahay. Sayang sinabi na ang nagadaan iyo ang sarong 84 anyos na pasyente kan La Trinidad Benguet kung sinini nagadaan kanakaaging bulan. Sinabi niya na piguugod pa ninda kung papaano tinamaan kan helang ang biktima mantang deman iningani nagluluwas sa harong. Inaproba naman sa ikatuluasin pinal na pagbasa ang House Bill 8558 o Mandatory Immunization Program sa botong 206 na yes, sarong no, sarong ang abstain. Kamautan kang propwestong lakdang na mapakusogan mga lakdang asin programa kan gobyerno sa paglikay sa mga helang sa paagi kan pagpapahiwas kan mandatory immunization program para sa gabos na Pinoy lalo na sa mga hobenes. Sa irarom kan lay, mapapabilang na sa mga helang na sakop ka National Immunization Program ang vaccine preventable diseases na tuberculosis, diphtheria, tetanus, and pertussis, poliomyelitis, measles, mumps, rubella o German measles, hepatitis B, influenza type B, rotavirus, Japanese encephalitis, pneumococcal conjugate vaccine, human papillomavirus, HPV, asin booster para sa measles, rubella, tetanus, asin diphtheria. Pwede man nadagdagan kan Health Secretary ang nasabing listahan base sa rekomendasyon kay National Immunization Technical and Advisory Group o NITAG asin matapos ang public hearing nagigibuhon kan Kongreso. Obligaron man ang PhilHealth na idagdag sa indang benefit package ang mandatory immunization services. Libre man ang mga bakuna sa irarom kan mandatory immunization program sa gabos na government hospitals o facilities, maging sa school-based o community-based immunization program, siring man sa private facility. Sagod ngunyan, nasa kabtang pasananin site initiation and independent trial kan Janssen, Clover, asin Sinovac. Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na padagos pa ang pakikipagkoordinar kan Department of Health sa Department of Science and Technology pati na ang task group kan vaccine evaluation and selection tanganing makakuan in dagdag na mga informasyon. Sa ibong nalado, may koordinasyon man ang DOH sa World Health Organization, may kinaraman sa Solidarity Trial, asin nangako na sa ikaduwang simana kan Pebrero makakataonan nin protocol, contract agreement, asin iba pang detalye sa Solidarity Trial. Pinasalamatan ni Presidente Rodrigo Duterte ang Kongreso sa pagtaon sa executive branch nin suporta nagigibo ng trabaho kaini lalo na sa pandemic response in vaccination program. Dapat man nasiguruhon kan mga opisyal kan gobyerno na magkaiguaning compliance sa procurement asin accounting rules lalo na sa paggastos ng COVID-19 o COVID-related funds. Magigirumduman na nagtagama ang gobyerno ng 82.5 bilyon pesos para sa vaccine procurement logistics asin iba pang supplies. Miyaras tanto siniguro kan Malacanang na tatagamaan kan gobyerno ng 362 milyones pesos ang gigibo na pagpapakusog sa COVID-19 response asin masararom na pag-aadal sa virus. Inapigaapod na genomic biosurveillance na nakahandang tagamahan ng milyones pesos na budget lalo na
Babangon pa ang ibang strain kan helang. Sinabi ni Cabinet Secretary Carlo Alexio Nograles na saro ini sa natukar sa cabinet meeting. Sinabi man kan Department of Health na importante nin marahay ang genomic biosurveillance na saro man sa mga critical input sa National Vaccine Deployment Program. Idinugang pa man niya na ini preparasyon man sa posibleng pandemya na magbutwa na naman sa mga masunod na panahon. Ipinagorden ni Presidente Rodrigo Duterte sa mga lokal na gobyerno sa urban areas na gamiton ang sa indang mga gymnasiums bilang vaccination hubs. Sa sayang semanal na public address, binawi kang Presidente ang sayang nainot na direktiba na gamiton bilang vaccination sites ang mga police stations. Paliwanag kang Presidente na dai kakayanon kan mga police stations ang dakol na bilang kan mga taong kaipuhan mabakunahan. Idinagdag pa man kang Presidente na pwede man nagamiton ang mga public schools bilang vaccine hubs. Kan Agosto 2020, ipinagorden kaini na ang mga police stations sin military camps magsiserbing vaccination hubs para sa COVID-19. Bareta hali sa ibang nasyon, ipinangadyi ni Santo Papa Francis ang Myanmar dalan sa nangyaring kudita. Sa sayang mensahe sa St. Peter's Square, sinabi niyang grabe ang sayang kamunduan dahil binisita niya pa ini kan 2017. Siniguro kan Santo Papa ang padagos na pagpapangadyi para matapos na nanggad ang nasabing kararabokan sa Myanmar. Naglalao man ang mga lideres ka nasyon na ibubusol ang kaligtasan asin isipon ang intereses kan sa indang mga namamanwaan. Enot kani padagos ang nangyayaring hero protesta para sa pagpapalibre sa inarestong lider ka nasyon na si Aung San Suu Kyi. Barata sa lado ning Karawat, ipinahayag kan token text Tropang Giga asin Barangay Ginebra Jean Kings ang dugang sa saindang respetibong line-up bago magpuon ang masunod na PBA season. Kinonfirma ni Tropang Giga Team Manager Gabi Kuwi na pinapirma ninda ng kontrata si Glenn Cobontin sa laog din sa rong taon na kontrata. Sa ibong nalado, sinabi man ni Jean Kings head coach Tim Cone na pinapirma man ninda ng kontrata si MJ Ayaay. Baretang ano? Nga paano? Aramon ta sa Baretang ano? Anhuna kan gabos na ang kondom para sana sa mga lalaki. Alagad may naimbentong kondom para sa mga babae asin pigdisenyo para labanan ang mga rapist. Ang kondom inapod na Rape Axe asin inimbento ni Dr. Sonet Ehlers. Igwa ining mga ngipon. Sigun kay Ehlers, pag sinulog ini kan babae, asin binalo siyang lupigan ang mga ngipon kan rape axe ang makagat sa ispikikoy kan rapist. Baga sa nabasta ordinaryong lugad ang mangyayari sa ikanabuhay kan rapist kan nasabing kondom dahil ararom ang magiging dulot o lugad na kaipon ang matinding medikasyon. Madaling madadakop ang rapist dahil siguradong mamamidbidan siya kan biktima. Sa oras na darahon siya sa ospital, aram na kan mga doktor ang siya iyang kasalan. Ang mga pulis ang mabantay sa iya mantang pigbubulong kan doktor. Showbiz Balita! Showbiz Balita! Sa totoo direct, dahil ko inimidbid kong sisay ini. Saro da sa mga dapat na matutukan na artista, iyo si Yesh Burse. Sa enot na hiling, siring siya sa pinaghalong Kylie Padilla asin Rufa May Quinto alagad, kalog ini pero magayon na kauron dahil anta may laog daan uta ka ini. Si Yesh nagpuon sa teatro asin ngunyan sa nanatawan in oportunidad sa ampangan kan kamera. Sexy si Yesh asin pwedeng makipagsabayan sa mga sexy stars ngunyan na panahon. Sa ibong nalado, si Yesh Burse, pao ko dun pa kung kaano-ano ini ni Luwens Burse Barcena. Aputa daw si Luwens. Bareta sa lado ng Karawat o sa lado ng Salud. Dumagata sa news base si Mar de la Mar Kamen. Gumamit nila ang toxic household cleaning products. Sinanabiso ka mga health experts sa kinabantagan ng magpangatamanan ng salud. Yan ang sinabi na unconventional household cleaning products panoonin peligrosong chemical na ingrediente
Makumaray sa salud, partikular sa mga aki, asin mga saindang atama na pets. Nawan nindo ka mga eksperto raw sa salud na ang paggamit ng mas healthy na alternative cleaning products ang simpleng paagi para mabawasan ang exposure sa environmental toxins sa arong. Tandaan, health is wealth. From Newsbase, Mardila Daigiba. Ultimo si Detalles Kambaretang kamugtakan kan panahon nasa linyan Pag-asa Legazpi. Yung napagkaldang nga po kan Martes, February 9, 2021. Sa bago pong alas 3 ng pagkaaga, yung ating minamonitor na low pressure area, ayaw na dyan sa may 75 km east-southeast of Hinatuan, Surigao del Sur. Sa coordinates na 8.2 north, 127 degrees east. Sa ngunyan, ababa pa man ang tsansa na maging ganap na bagyo, ini nga pong low pressure area. At ganun pa man, padagos nga po itong bibigay ng mga mapanganoro na kondisyon ng kalangitan sa Mindanao, Visayas, Southern Luzon, kabalid ng Bicol Region at ilang bahagi pa ng Luzon area. At dahil nga po diyan sa magiging kondisyon ng ating kalangitan, hindi po sa tuyas, kabikunan, lauman din po natin magiging panganoro ng kondisyon ng kalangitan at nagdudulot nga po sa tuya ng mga kalat-kalat ng mga paguran asin pagkikilat, pagdagulbol. So ngayon, namamatayan nga po natin yung mga paguran sa intirong kabikulan. At epekto nga po yan sa tuyan itong ating trough of low pressure area o ibig sabihin yung tulong bahagi, extended na bahagi ng low pressure area na nayaon naman sa may Hinatuan, Surigao del Sur ay yung maabot nga po di sa tuya sa kabikulan kung kaya namamatian po natin yung mga ganitong klase ng kondisyon ng panahon, kamugkakan panahon at mga paguran. So ang mga paguran po na ating namamatian ay posibleng magdulot ng mga biglaang pagbaha, mga flash floods at ganoon din naman yung mga landslide. Lalong-lalo nga kung namamatayan natin yung mga katamtaman sundo sa makusog ng mga paguran. At sa kasalukuyan niya po, nakataas natin ang babala ng heavy rainfall warning number 2 at nakataas ang babala ng orange warning level sa probinsya Can Albay, Sorsogon at maging sa Katayid probinsya natin na Northern Samar. Yellow warning level, ang ibig sabihin po ng orange warning level, ibig sabihin ang mga pagbaha ay nagbabadya nga po sa mga mababang lugar, ganun din naman sa mga nasa tabing salog, ganun din naman sa mga nasa waterways, mga daanan ng ating mga tubig. At ganun din naman ang mga pagbuho ng lupa o landslide, nagbabadya din sa mga mountainous areas and landslide prone areas. Mantang yellow warning level naman sa mga probinsya ng Masbate, Catanduanes and Camarines Sur. So ibig sabihin, posible rin po ang mga pagbaha sa low-lying areas and then ganun din naman sa mga nasa tabing salog. So base sa kanilang namamatian yun yan ng mga paguran. At ganoon din naman yung landslide sa mga mountainous and landslide prone area ay posible rin pong mamatian sa patagos-dagos na paguran sa indang namamatian. At sa unyan, diba dahil nakabali sa color coding, maluyas doon sa moderato mga pagulan hanggang sa pamisay mga paguran din ang mamamatian ng Camarines Norte, Romblon and Marinduque. So ang mga probinsya ang aking pong nabanggit ay mga probinsya na kagrupo namin o sa grupo ng Pag-asa Southern Luzon PRSD. So yan po yung update natin patungkol sa ating heavy rainfall warning system. So ingat po kita gabos sa mga posibleng pagbaha at pagbuha. Maging katamtaman din sundo sa makusugan buros halisan na sirangan ang lalauman sa kabikulan at may katamtaman sundo sa maukol na kondisyon ng kabagatan. Mayo man kita niya na gale warning sa kabagatan ng Bicol region pero dahil sa ang kondisyon ng dagat is katamtaman sundo sa maalam ng kondisyon ng dagat, doble ingat na lamang po ang ating paisi sa gabos ng mga manlalakbay sa kabagatan. Lalong-lalo na yung gumagamit lamang ng mga saradit na lumang ng dagat. Aabot nga po ng 4 na metro ang langkaw kanukol sa kadagatan ng Bicol. At piglalaman din po natin na ang temperatura natin sa kabikulan po ang 22 sundo 29 Pascal Celsius. Salda ngayon masirang at yan alas 6 disting aga and then masunod naman at yan alas 5, 49 din pagkahapon. Alin din sa Pag-asa Southern Luzon, Legazpi City, Peñal Mago, Laguna. Iyan mga tugang nga detalles kan mga bareta ngunyan na Martes. Sa pangaran ni Mardila asin Angel Mustasa sa Newsbase, John Napoles asin Marcian Madrid sa lado teknikal, Pag-asa Legazpi. Kami po ang nagatod kan bareta. Ako si Chi Antivola. Ako mo po si Edwin Peralta nagsasabing mabalos kayo sa inong pagantabay. Good morning sa mga pari po dyan sa St. Rafael, lalo na kay Father Dave Ramosa. Salamat abi sa masira mo na kape. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. Ang hapon, masunod na pagkalipas lang kaini. Lonely, napaka-lonely.
kasama pag ako mainom. Daddy, huwag ka nang lonely. Dahil may New Coke Kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap ng kumain ng marami. Together tastes better. Try the New Coke Kasama for only 39 pesos SRP. Basta Bicolano, uragon maghigos. Pag nagkahilang, daima padaog. Dapat sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte. Lakas banat, bako lang sa bagat. Pati naman sa kulog kan payo. Kulog kan hawak, asin kalintura. Kaya kitang mga uragon, digdi na sa sarong Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ini po ang sa indong lingkod na si Meg Subiri. Bumabati nin sarong maugmang bagong taon sa Indogabos. Alam ko pong naging malaking pagsubok ang 2020 sa ating lahat. Bilang isang COVID survivor, ramdam ko po kung gaano kahirap ang taon na ito para sa lahat. Tinamaan man ng sakit o hindi. Pero huwag kayong mawala ng pag-asa dahil naglagay po tayo sa national budget